crown of thorns placed on his head. He knew that he would soon be dead. He said, "Did you forget me, Father, did you?" They nailed him to a wooden cross. Soon all the world would feel the loss of Christ the King before us. Hallelujah. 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 He hung his head and prepared to die, then lifted his face up to the sky, said, "I am coming home now, Father, to you." A reed which hid his final sip was gently lifted to his lips. He drank his last and gave his soul to glory. Hallelujah, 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 hallelujah. The soldier who had used his sword to pierce the body of our Lord said, "Truly, this was Jesus Christ, our Savior." He looked with fear upon his sword, then turned to face his Christ and Lord, fell to his knees, crying, "Hallelujah! Hallelujah! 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 Hallelujah!" Took from his head the thorny crown and wrapped him in a linen gown, then laid him down to rest inside the tomb. The holes in his hands, his feet, his side. Now in our hearts we know he died to save us from ourselves. Oh, hallelujah. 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 Three days went by, again they came to move the stone, to bless the slain with oil and spice anointing. Hallelujah. But as they went to move the stone, they saw that they were not alone. For Jesus Christ has risen. Hallelujah. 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 Ada satu salib di Bukit Golgota, jadi lambang siksa dan hina. Pada salib itu tergantunglah Yesus bagi aku yang telah berdosa. Salib itulah harapanku hingga aku tiba di surga. Ku berpaut pada salib itu, kelak kutukar dengan mahkota. Salib hina itu yang ditolak dunia, dengan kasih aku mau terima. Karena Domba Allah telah tinggalkan surga dan memikul salib Golgota. Salib itulah harapanku hingga aku tiba di surga. Ku berpaut pada salib itu, kelak kutukar dengan mahkota. Pada salib itu aku tetap setia dan sedia menderita hina. Tuhan kelak memanggil aku masuk surga. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating. There were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Por la Via Dolorosa, triste día en Jerusalén. Los soldados le abrían paso a Jesús, mas la gente se acercaba para ver al que llevaba aquella cruz. Por la Vía Dolorosa, que es la vía del dolor, como oveja vino Cristo, Rey y Señor. Y fue Él quien quiso ir por su amor por ti Salom ma banta haganupan. Huria na hinarga ni Tuhanta na adong i Gareja GKPS Cililitan. Kuria na hinarga ni Tuhanta na berkebaktian marhitehon ni live streaming na i rumah ni masing-masing. Tuhan mangkasomani, mamasu-masu hita haganupan bani acara kebaktianta Jumat Agung ibagas sadari on. Piga-piga informasi na sihol patugahon nami, ibagas sadari on marhorja banggal do hita, baik nasiam na i rumah, age nasiam na adong i gareja on. Model ni roti pakon anggur bani panorang sonari on, songon na hujolom on. Jadi songon na icoba hanami nongkan i ruang konsistori, lang mudah mambuka on, songon otik mahol, tapi harap uhur nami, ulang gabe sungut-sungut banta, sanggah mambuka anggur atap pe roti on. Ibere pandita pe holi panorang banta, laho mambuka on ibagas na dear. Jadi harap uhur nami nasiam na i rumah, khususni nasiam orang tua nami na lansia, anggo boi, age ipasirsir mungkin gunting laho mambuka holi anggur pakon ni ruti on. Na paduahon, sanggah kebaktianta, lang be dong aba-aba hubennami, jongjong atap hundul. Na imaksudkon hanami ijon, ase haganupan peribadahanta menjadi reaksi spontan dari kita untuk memuji dan melayani Tuhan. Jadi lang be iontang hanami nasiam jongjong atap hundul, tapi perhation hita ma hasomalanta sanggah markebaktian, atap pe aba-aba na dong bani layar monitor. Ai ma piga-piga informasi na sihol padason nami hubanta haganupan na adong i gareja on, age bani nasiam, orang tua nami, bapa inang na maposo sekolah minggu na berkebaktian i rumah ni bei. Tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap marmudu-mudu janah na patorsahon goluhta das bani panorang on. Imasuki hita panorang Jumat Agung ibagas sadari on, ibagas pangarapan holongta lambin martambah-tambah bani Tuhan in, na dob matei mangkopkop hita. Tema Jumat Agung sadari on ai ma iondoskon Jesus ma hosahni. Pungkah hita ma kebaktianta, ibere hanami panorang saat teduh bani nasiam na i rumah age nasiam na i gareja on. Domma roh Jesus mangkopkop hita, laho padameihon hita pakon ni Tuhan Naibata. Laho ma ahu bai silangmu in ma haporusanku, sai idop ma uhurmu, ulang tulak ahu, sai orot bai silangmu, Jesus iananku. ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itongtong be dunia on, ase pansing hita anjaha lang panurakon i lobei-Ni ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak ni ianNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurNi. Gabe puji-pujian bani idop ni uhurNi na marmulia in, na niidopkonNi banta ibagas na hinaholonganNi in. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi. Na unjah binerehonNi banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurNi, domu hubani haputusan ni uhurNi, na dob tinotapkonNi hinan ibagas diriNi. Isurahon do Bani gok ni panorangNi, pasadahon haganup na adong i nagori atas ampa na i atas tanoh on, i toruh ni sada ulu, ai ma Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan, na dob manlayak-layakkon bagei ni pasu-pasu partonduyon na hun surga. Gabe itanda hanami rusia ni sura-sura na dob tinotapkonMu hinan ibagas dirinami. In do na ihatarimakasihkon hanami marhitei parsombahonnami on. Halani ai, ondos Bamu ma haganup hanami on. Pasada Ham ma hanami ibagas pamujion na sintong hu Bamu. Halani domma tongon ihopkop Ham hanami marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Ungkab Ham uhur pakon pingkirannami, ase lambin ididah hanami haganupan hinadear ni halayakon ni idop ni uhurMu, na gabe hagoluhan bannami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, ibagas Goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Daroh ni Jesus na madurus i dolog Golgata, margogoh do in laho papansingkon hita. Halani ai roh ma hita hu lobeiNi, mamboan haganup hadirion, dosa pakon panlanggaronta. Durus daroh ni Jesus in i dolog Golgata, na paubahkon uhurmin, isasap dosamin. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, janah ulang marnaibata na legan hanami. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobe-lobeiMu, mansopotkon dosa panlanggaron nami, bani haganupan dosa nami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bannami pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsirang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu surga, laho mangapiti hanami. Tapi gati do lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopMu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. Ham Tuhan, holong ma ateiMu, ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami na dob ihopkop Ham do hanami. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bannami pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Ihasiholi uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang ibagas bulat ni uhur mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe, hotop do lape songon na hinarosuhkonMu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hape pasu-pasu na binereMu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Bani ganupan panlaosionnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, marpangulaki ma uhurMu bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bannami pardosa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurNi ai banta, ai ma marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan, humbagas ringis in marhiteihonSi, dob ipintori hita ibagas darohNi ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Jesus do na padomuhon hita pakon Naibata, anjaha domma ipadomu hita marhiteihon holongni i dolog Golgata. Ai jumpah ahu parholong atei, ahu na tarbuang in hinan. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Saut do padan ni Tuhan in hubani hita jolma, na roh do Sipaluah hu dunia on, parngit do sitarononni laho mangkopkop hita jolma. Holongni in laho manggoki padan, Jesus manaron ijin bani parsilang. Yesus telah mati untuk menebus dosa-dosa kita. Apakah kita benar-benar percaya dan yakin bahwa Yesus disalibkan dan mati untuk kita? Apakah kita benar-benar menghayati setiap pengakuan iman yang keluar dari mulut kita ketika mengikuti ibadah setiap minggunya? Setiap tahun kita merayakan, merefleksikan, tapi seringkali hanya lewat begitu saja. Lalu sebenarnya buat apa kita merayakannya? Padahal itu semua untuk kita. Ia disiksa, dicambuk, bahkan disalib sampai mati. Itu untuk kita. Yesus diolok-olok. kita manusia. Ya, kita manusia sama seperti Yesus pada saat itu. Sakit sekali rasanya saat kita dihina, dicaci, dan diolok-olok. Semua itu sudah Yesus rasakan. Semua itu sudah Yesus alami. Tetapi seringkali kita bercanda, menyudutkan orang lain, menghina orang lain, bahkan mengolok-olok orang lain, tanpa pernah kita tahu bagaimana perasaan mereka yang tersudutkan. Yesus disesah. Sakit rasanya dipukul dan dicambuk. Sakit terasa sampai ke jantung. Menahan pedihnya cambukan yang berpuluh-puluh kali dilakukan. Daging tersobek, darah menetes, sungguh-sungguh sakit. Ini yang Yesus perbuat bagi kita. Tetapi kita seringkali melakukan perbuatan yang menuruti dosa dan nafsu kedagingan kita. Yesus dimahkotai duri. Sudah dicambuk dan harus menahan sakit di kepala karena mahkota duri. Tertusuk duri-duri tajam, masuk melukai kepala dan merobek kulit kepala. Aduh, rasanya jauh dari sakit kepala yang kita rasakan. Sakit sekali. Semua itu Yesus lakukan untuk kita. Tetapi kita masih sering berpikir sesat dan kotor. Yesus memikul salib. Beratnya kira-kira 90 kilogram. Berat sekali. Yesus harus memikulnya sampai Bukit Golgota. Kita dapat membayangkan seperti apa rasanya. Mungkin pundak itu terasa sangit, bahkan bisa patah. Tidak heran ia jatuh berkali-kali. Tidak terbayangkan jika kita ada di sana melihatnya secara langsung. Yesus memikul untuk kita, tetapi seringkali kita masih menyombongkan diri, angkuh, dan tidak peduli dengan sesama kita. Tangan Yesus dipaku. Tangan itu sama dengan tangan kita. Tapi Yesus menerima tusukan itu. jarum, paku yang tajam, yang biasanya menancap di segala dinding, ditusukkan ke tangan Yesus. Yesus memberikan tangannya untuk kita. Tapi kita seringkali memukul, merampas, bahkan mencuri yang bukan milik kita. Dengan mudahnya kita melakukan hal itu. Kaki Yesus dipaku. Tangan, lalu kaki. Bayangkan kaki yang ditancap dengan paku. Sakitnya mungkin terasa sampai ke seluruh badan. Rasanya sudah tidak sanggup lagi. Lemas, darah seakan sudah mau habis. Sakit tak terperi. Yesus memberikan kakinya untuk kita. Tetapi kita seringkali masih sanggup melakukan dosa dengan kaki kita. Kita lebih memilih untuk melangkahkan kaki sesuka hati kita dibandingkan melangkahkan kaki untuk bersekutu dengan Yesus. Yesus disalibkan. Penyaliban itu bukan sembarang penyaliban. Bukan karena dia jahat atau dia nakal. Tetapi semua kutukan yang ada di bumi ini sudah dia tanggung. Seharusnya kita tidak percaya lagi dengan namanya magic, menyembah berhala, percaya dengan dukun, atau apapun itu. Dia yang ada di kayu salib itu telah menanggung semua derita kita demi umat manusia. Tetapi sampai saat ini kita sering lupa sama dia. Kita sering mendukakannya. Kita sering membuat dia sedih, tidak berterima kasih, tidak tahu diri, tidak sadar diri, dan bahkan tidak tahu malu. Yesus mati. Sudah selesai. Sudah selesai. Ia sudah menanggung semuanya dari awal. Buat kita, buat seluruh umat manusia, tanpa terkecuali. Marilah kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk kasih-Mu dan pengorbanan-Mu bagi kami. Ampuni kami jikalau kami sampai saat ini, kami masih sering jatuh kepada dosa-dosa dunia ini. Biarlah kami dipulihkan oleh kuasa Roh Kudus, agar kami bangkit menjadi hamba dan anak-anak kebenaran. Amin. Bertahan di balik salib sejati. Mengarungi kehidupan di dunia yang fana ini selalu dihiasi suka dan duka yang datang silih berganti. Di mana dosa memutus hubungan Tuhan dan insani. Namun, Dia mengutus Anak-Nya untuk menjembatani demi terciptanya kedamaian sejati di muka bumi. Yesus, Kaulah Anak Allah yang Maha Mulia. Yesus, Kaulah pribadi yang rela menjadi manusia. Melepas status sebagai raja pun Kau rela, dan mengambil rupa manusia menjadi hamba. Yesus, Kaulah insan yang tak pernah berdosa. Kau berkhotbah di bukit membuat orang terpana. Kau sembuhkan orang sakit dari belenggu menderita. Kau bangkitkan orang mati penuh dengan kuasa. Kau memberi makan 5.000 jiwa jumlahnya. Kau dielu-elukan, disanjung, dan dipuja. Tapi datanglah tuduhan yang menjadikan semua itu hampa. Dengan sepenggal kuasa mereka membuat-Mu menjadi terdakwa. Dengan tertatih, Kau selesaikan Via Dolorosa menuju Bukit Golgata. Sanjung puji mereka berubah menjadi seruan, "Salibkan Dia! Salibkan Dia!" Jubah ungu dan mahkota duri mereka pakaikan, membuat-Mu semakin tersiksa. Tulisan INRI di salib-Mu untuk menghina-Mu sebagai seorang raja. Di tengah derita-Mu, Kau mampu berkata, "Tuhan, ampuni mereka." Kau pandang kami supaya beroleh keselamatan, keluar dari liang dosa. Bekas cambuk, bekas tusukan paku itu mengukir nama kami di sorga. Sungguh, pengorbanan-Mu tidak terlukiskan dengan kata-kata. Yesusku, akhirnya janji Tuhan akan pengampunan tergenapi. Kayu salib adalah tempat-Mu untuk menuntaskan dosa kami. Semua dosa kami Kau bawa pergi ke kubur-Mu dan mati. Kebangkitan-Mu menjadikan kami mewarisi hidup yang sejati. Hidup ini kami persembahkan kepada-Mu, Sang Ilahi. Keselamatan yang kami terima dari-Mu adalah sola gratia. Salib-Mu, salib-Mu adalah salib yang maha agung dan mulia. Tetap menjadi benteng keselamatan bagi dunia yang penuh sengsara. Selamanya kami akan hidup memandang kasih-Mu yang sempurna. Tak peduli seberapa beratnya kami harus memikul beban derita. Tak bisa dipungkiri, saat ini dunia menangis dan berduka disebabkan oleh pandemi COVID-19 atau virus corona. Dampaknya telah banyak merenggut nyawa manusia. Di Indonesia, korban jiwa telah mencapai lebih dari 1 juta. Namun kami tidak menyalahkan Tuhan dalam situasi yang ada. Tekad kami bertahan di balik salib sejati, memberikan semangat yang teguh dan kekuatan. Tekad kami bertahan di balik salib sejati, meyakinkan bahwa Kaulah sumber kekekalan. Tekad kami bertahan di balik salib sejati, membentuk pribadi dan beroleh kebahagiaan. Oh Tuhan, sungguh kami Kau jadikan sangat berharga, yang mampu membalikkan tangis kami menjadi tawa. Keselamatan rohani telah Kau beri untuk manusia, maka keselamatan jasmani pun akan segera hadir di dunia. Terimalah hormat sanjung puji kami bagi-Mu yang Maha Mulia. Amin. Di dalam Tuhan kami balik lahir, insan bernoda kini berseri. Teruras darah suci yang mengalir, di salib pada Bukit Kalvari. Di salib pada Bukit Kalvari. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Bapa na marianan na i surga, ipuji ipasangap hanami do Ham bani panorang on Bapa, halani pitah pakon idop ni uhurMu tongtong na mangiring-iring goluhnami, sehingga Bapa boi horas jorgit hanami das bani panorang on. Bani panorang on Tuhan bersekutu do hanami, ai ma na mangingat bani pangkopkopMu Tuhan Jesus Kristus na tarsilang i Golgata mangkopkop hanami pardosa on. Porsaya do hanami Tuhan, hadir do Ham i tongah-tongahnami, baik hanami na markebaktian i gereja on, sonai homa ni jemaatMu na markebaktian i rumah lewat live streaming. O Bapa, paima ipindo hanami pangindoannami hu Bamu, parlobei mangindo mangelek ma hanami Tuhan, parlobei ma sasap Ham dosa na banggal in, ase talup pangindoannami i lobei-lobeiMu. Bapa, bani panorang on, domma sataun bolon hanami lewat Tuhan, mangalami Covid 2019 on. Ra do kadang hanami mabiar, bulisah, stres pakon gobir Tuhan. Halani ai, roh ma Ham hu tongah-tongahnami marhitei TonduyMu na pansing in, na mambere semangat, na mambere kekuatan bennami Bapa, ase boi tongtong idalani hanami ari-ari galuhnami, tongtong marhaporusan hu Bamu. Sonai ge homa Bapa, martonggo do hanami bani orang tuanami na lansia, bani bapa inang na dob mabalu, sonai homa age niombah na tading maetek. Tongtong Tuhan, isombahkon hanami, ase Ham tongtong na manramoti, na mamasu-masu sidea, bani ganup situasi, bani ganup permasalahan na ihadapi sidea. Bani panorang on Tuhan, martonggo hanami hubani keluarga Samas Eben Tuhan. Ija bani panorang on Tuhan, marpusok ni uhur do keluarga on. Ija domma tongon Tuhan, ialop Ham Bapa hinaholongan ni uhur ni sidea na bodari. Halani ai Bapa, hu Bamu ma iondoskon hanami keluarga on. Na laho mulak pe sidea holi hu huta Tuhan, Ham na mangiring-iring manogu-nogu pardalan ni sidea, baik pe ai i darat, i laut, age i udara Tuhan. Ase jorei, ase horas sidea das i huta Tuhan, laho mangadopi bangkei ni orang tua in. Sonai ge Bapa, acara na mardalan hujin pe tongtong hu Bamu iondoskon hanami. Martonggo homa hanami bani hasomannami na ibagas na boritan. Itonggohon hanami Bapa keluarga ni parhangernami. Hu Bamu iondoskon hanami ganupan in Tuhan, Ham do na mambotoh aha na borit ni sidea, aha na mambotoh pangahap ni sidea. Halani ai Bapa, mangindo mangelek hanami hu Bamu. TonduyMu na pansing in tongtong marianan i tongah-tongah ni sidea, na mambere semangat, na mambere hati gembira, ase podas tongon sidea pulih Bapa, boi use pajumpah hanami, janah berkumpul bani keluarga. Sonai homa itonggohon hanami Tuhan, orang tuanami atau jemaatnami na pemulihan i rumah. Tuhan, ibotoh Ham do sidea on sada parsada. Hu Bamu iondoskon hanami, ase tongtong marpasu-pasu Ham bani usaha, obat ni pinakei ni sidea Tuhan, ase podas homa sidea pulih. Tuhan, martonggo homa hanami bani bangsa pakon negara nami bani situasi sonari on, bani keamanan negara nami Tuhan. Hubamu iondoskon hanami Tuhan bangsa nami on. Ampuni Ham bangsa nami Bapa, ampuni Ham dosa ni bangsa nami. Marpangulaki uhurmu bani bangsa nami tongon Tuhan. Halani ai Bapa, itonggohon hanami ma pemerintah nami, mulai dari tingkat RT, RW, ros hudas pimpinan pusat Tuhan. Ase Ham ma tongtong marhorja i tongah-tongah ni sidea Bapa. Ase boi sidea tongon martanggung jawab Bapa, laho mamimpin bangsa on, janah marhabiaran hubamu Bapa. Ase boi bangsa nami on damai sejahtera tongon Tuhan. Boi hanami use manombah Ham, laho mamuji pasangapkon Ham, tongtong ibagas malas ni uhur. Sonai Bapa, itonggohon hanami perekonomian nami homa keluarga, tiap keluarga, ase campur tangan ma Ham Bapa, na mencukupkon aha na porlu bennami. Sonai homa tiap keluarga niombah nami haganupan, hubamu iondoskon hanami, sai Ham ma tongtong na mamasu-masu haganup, na mambere malas ni uhur i tongah-tongah nami. Tuhan, itonggohon hanami homa ni program pemerintah nami sonari, ija na mendalankon vaksin tongon Tuhan. Mamasu-masu ma Ham be program on Tuhan. Ase boi tongon Tuhan sehat-sehat hanami bangsa Indonesia on. Ase boi tongon daoh virus corona on tongah-tongah nami Bapa. Sehingga hanami boi use melaksanakon aktivitas nami na mardomu bani harosuh uhurmu. Bani panorang on pe Tuhan, malas uhur nami, ija Bapa domma idodingkon hanami nongkan ai isi ni uhur nami, janah domma itangar hanami na rasi bani parmateimu Tuhan Jesus Kristus siopop hanami. Halani ai Bapa, ulang soya in, ase Tonduymu na pansing ma marhorja i tongah-tongah nami, idalankon hanami ma in tongon Tuhan, ihayati hanami ma in Bapa, ase margogoh ma hanami tongon Tuhan mandalani ari-ari goluh nami. Age aha na masa bennami Tuhan, porsaya do hanami, bani salibmu in ma iondoskon hanami, semangat ma hanami Tuhan mandalani ari goluh nami. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa, na tongtong mangkopkop hanami. Tuhan, martonggo ma hanami bani horja banggal na laho iadongkon tongkin nari Tuhan, ase Ham ma na hadir i tongah-tongah nami be Tuhan. Tongtong ma Ham na mamasu-masu hanami, ase boi tongtongon hidup baru ma hanami dob salosei marhorja banggal in. Sonai ma Bapa, itonggohon hanami pendeta nami, laho padaskon hatamu, ase urapi Ham ma ia bani Tonduymu. Sonai homa hanami na manangar pe, ase dapotan ma hanami, jadi hatamu in ma gogoh bani pardalanan ni goluh nami, laho mandalani ari-ari ni goluh nami Tuhan. Iondoskon hanami ma ganup pergumulan nami, lang tarsobutkon hanami sada parsada Bapa hu lobeimu. Tapi porsaya do hanami, ibotoh Ham do ganup paruntolon nami, isi ni uhur nami, isi ni hati nami. Aha na dong bennami sonari on Tuhan, ibotoh Ham do in. Halani ai Bapa, iondoskon Ham ma, iondoskon hanami ma hu lobei-lobeimu in ganupan. Dan porsaya do hanami Tuhan, icukupkon Ham do aha na porlu bennami. Halani ai Bapa, tarima kasih, sasap Ham ma tongon dosa nami in Tuhan, talup ma hanami i lobei-lobeimu. Marhitei Anakmu Jesus Kristus siopop hanami, martonggo hanami. Amen. Mahombun do ringis ni Naibata ibahen pangkopkopon ni Jesus hubanta. Sihol ma hita manjalo hata ni Tuhan in, pasirsir hita uhurta laho mambogei barita malas ni uhur. Silang na mapansing in, Ham tongtong bahen gantar in, laho manlawan dosa in pakon pandolean in. Silang na mapansing in, Ham tongtong bahen gantar in, laho manlawan dosa in pakon Martonggo ma hita. Silangmu na mapansing in do tongon Tuhan, marhitei kuasa pakon gogohmu, boi jumpah hanami haluahon sonari ronsi sisa dokah ni dokahni. Hanami hinan do Tuhan, iparsilangkon marhitei kejahatan pakon dosanami. Tapi Ham Jesus Kristus, na dob mate i hayu parsilang, mangkopkop dunia on. Ai do ase sadari on, i dunia on pakon i kuriamu, sihol hanami marayahan Jumat Agung. Pasu-pasu Ham hatamu in, marurat marbuah ibagas uhur pakon pikirannami, janah hatamu on homa ibaen hanami gabe landasan bennami, laho marhorja banggal na pansing. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo pangindoannami. Amen. Salom banta ganupan. Horas ma banasiam na i gareja on, sonai age nasiam haganupan na i rumah, na mandihuti kebaktian Jumat Agung on. Hata ni Tuhanta banta bani panorang on, sekaligus gabe dasar banta laho manjalo horja banggal na pansing, ai ma na tarsurat bani Lukas bindu 23, ayat 44 das hubani ayat 48. Lukas pasal 23 ayat 44 sampai dengan ayat 48. Iondoskon Jesus ma hosahni. Ibasa nami bani terjemahan bahasa Indonesia, Yesus mati. Ketika itu hari sudah kira-kira jam 12. Lalu kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3. Sebab matahari tidak bersinar. Dan tabir bait suci terbelah dua. Lalu Yesus berseru dengan suara nyaring, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawaku." Dan sesudah berkata demikian, Ia menyerahkan nyawanya. Ketika kepala pasukan melihat apa yang terjadi, ia memuliakan Allah, katanya, "Sungguh, orang ini adalah orang benar." Dan sesudah seluruh orang banyak yang datang berkerumun di situ untuk tontonan itu, melihat apa yang terjadi itu, pulanglah mereka sambil memukul-mukul diri. Sehingga jai ma dasni, hita na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, isobut Jumat Agung, memang betul-betul agung. Lang ihatahon Jumat berduka, Jumat suram, Jumat kelabu, Jumat sedih, lang. Tapi disebut Jumat Agung. Dan kita bersyukur pemerintah menetapkan hari ini sebagai hari libur. Jadi anggo dong pe halak Kristen homani lang merayahon Jumat Agung on dengan berbagai alasan, secara etis teologis kita bertanya sejauh mana iman kekristenannya. Sahali sataun, Jumat Agung, Jumat Besar. Anggo idah nasiam narasi nongkan ai, bagaimana kita semua baca haganupan menyangkut soal Jumat Agung, bagaimana penyaliban Yesus. Sangat luar biasa bisa kita rasakan. Bori adong pe mangkatahon nasiam bapa pakon inang, bani parsilang ai dong jin kapir nini kan. Aha do balosta pasal ai? Balosta pasal ai, ai ma salah sada tonggo ni Jesus bani hayu parsilang. Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. On ma sikapta. Lang pala mardemon ham marjilit-jilit untuk ai, tidak. Lang pala ituntut ham atap ise pasal ai, lang. Halani pembela yang agung adalah Dia, Tuhan Yesus Kristus. Salib merupakan keselamatan bagi orang yang percaya, tapi salib merupakan kebodohan bagi orang yang tidak percaya. Maningon sonai do. Anjaha lang homa ipaksahon hita ia harus mangkaporsaya, lang. Tapi silahkan, tonduy ai do mangajari nasiam bapa pakon inang. Anggo tonduy ai menggerakkan hati dan pikiran, ijai do jumpah siholi malas ni uhur. Ketika dong mangkatahon homa ni sonon, yang disalibkan itu adalah ditukar dengan yang lain. Bayangkon nasiam. Ini soal pemahaman teologis. Halani anggo itukar pakon na legan, sungkun-sungkun ise na manukar? Aha landasanmu pasal ai? Tapi baik secara ilmiah, kajian ilmiah, secara teologi, secara ilmiah, bahwa fakta kematian dan kebangkitan Kristus i salib nongkan ai tidak bisa disanggah nilai kebenarannya. Halani ai malas uhur sebagai halak na porsaya tetap ipertahankon hita ai. Via Dolorosa, jalan menuju penderitaan. Hubanta na i gereja on, age nasiam na i rumah, bagi orang yang sudah langsung hu Holy Land, salah satu menyaksikan bagaimana Via Dolorosa ai, langkah demi langkah, apa yang telah dilakukan oleh Yesus. Memang kita sedih, kita luar biasa penderitaan ketika kita ketahui, kita imani, kita pahami, luar biasa do haluahon na ijalo ni dunia on. Sekali lagi, dunia on. Lang pitah halak sirikkon Yesus tumang. Tapi dunia, bahkan kata kosmos bani Johannes 3:16 ai, disebutkan kata semesta alam, makhluk alam. Jadi flora pakon fauna pe dihut diselamatkan, tidak hanya manusia saja. Age pe dong homa mangkatahon, ai kan bani nasiam dassa ai. Lang nai. Jangan kutip petik satu ayat tertentu untuk nongkan ai mambahen apologet laho meniadakan ajaran orang lain. Tidak sama sekali. Dan au salah sada pengurus harian FKUB Jawa Barat homa ni, ini sering kita suarakan. Apakah dia dengar atau tidak, tapi kita sudah suarakan tentang kebenaran penyaliban ai. Hita na hinarga ni Tuhanta Yesus. Tori nasiam, gejala alam nongkan ai na waktu penyaliban pakon detik-detik terakhir ai. Na parlobei, aha isobut nongkan ai? Mulai jam 12 das hubani jam 3. Matahari tidak memberikan sinarnya, gelap gulita. Aha do maksudni ai? Ada beberapa teolog mengatakan bahwa alam ciptaan matahari pun merasa malu melihat sikap manusia yang begitu angkuh, congkak, dan pongah. Tanda alam yang pertama, saudara-saudara. 3 jam. Bahkan dong teolog na legan itu dimulai penyaliban jam 9. Anggo sonai 6 jam. Bayangkon ham, Yesus na ihaporsayai, Yesus yang berikan segala sesuatu yang terbaik untuk dunia on, bani pangikutni ai. Tapi justru disalibkan. Beberapa hari yang lalu age bani ambilan idah kita bani Kamis Putih. Dari Hosiana, Hosiana. Pinuji ma na roh ibagas goran ni Tuhan in. Dokkon ai heran na legan. Iah, nabi do hape ni ia. Kan ai do. Beberapa hari kemudian, di antara orang yang banyak memuji Hosiana, dia juga ikut mengatakan, "Salibkan dia, salibkan dia." Pesan apa yang disampaikan dari sana? Pertama-tama, pengenalan yang masih ragu tentang Yesus Juru Selamat, ai membuat kita bisa oleng. Hari ini sikap kita A, besok B, C, atau F. Halani ai, marhite Jumat Agung on ipatorang tangkas nongkan ai. Bahwa Yesus yang mati itu, salah sada perkataan Yesus nongkan ai, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawaku." On mambuktihon dia sungguh-sungguh menyerahkan segala sesuatu kepada Tuhan. Dokkon ai gejala alam na paduahon, nasiam pakon inang. Terjadi gempa. Gempa yang luar biasa. Bahkan marigat tirai di Bait Allah. Tori nasiam. Aha do artini on, pesan apa yang di sini? Yesus ai sebagai imam besar. Salinari, Yesus ai sebagai imam besar. Dia tidak hanya mempersembahkan korban-korban umat manusia hubani Tuhan, tapi dia sendirilah menjadi korban itu. Idah hita nongkan ai bani narasi ai. Dan di video ai. Dia sendiri dan sekali untuk selamanya. Ex hapax. Langsung on bani tradisi nongkan ai Jahudi, dua tolu hali satahun roh imam ai mempersembahkon. Dia sendiri, tubuhnya sendiri, darahnya sendiri ipersembahkon untuk haluahon ni jolma in. Dan ini sudah dicatat dalam Perjanjian Lama. Nabi-nabi, surat pakon ni kitab Mazmur. Ketika ada dia bicara salah satu, "Eloi, Eloi, lama sabaktani," itu sudah ada dalam kitab Mazmur. "Ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawaku," itu sudah dicatat. Artini, apa yang dilakukan oleh Yesus itu merupakan grand design besar Tuhan dalam rangka penyelamatan ni jolma on. Hita na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo sonai, dobkonsi aha na ipatorang bani teksta on, aha do reaksi ni na roh menyaksikan dengan mata kepala sendiri pasal penyaliban ai? Kepala tentara Romawi. Bayangkon hita, kepala, komandan do ai. Aha ihatahon kesaksianni sandiri? Ia orang Romawi loh, bukan orang Yahudi. Tongon halak parpintor do on. Tori hita. Sungguh dia adalah orang yang benar. Kesaksian yang luar biasa panorang ai. Kepala prajurit Romawi, komandan ni keamanan panorang ai patorangkon. Tongon, halak parpintor do on. Bayangkon nasiam. Ketika orang lain menyaksihon Jesusta ai, ia adalah orang yang benar, masa kita tidak menyaksikan dia orang benar atau ada keraguan di antara kita? Lang nasiam pakon inang. Ulang holi bani istilah na legan, na parlobei gabe parpudi, na parpudi gabe parlobei. Dan Alkitab kita banyak mencatat soal itu. Bani kehidupan keseharian ni piga-piga jemaat resort hanami, justru yang baru masuk menjadi pengikut Yesus, ia mangarahkon use halak na legan. Jadi jangan ada di antara kita yang mengatakan seperti ini, "Au kan domma dokah masuk Kristen, dari nenek saya, opung saya, bapak saya sudah Kristen, parhorja ni kuria homani." Tidak itu merupakan jaminan. Kuantitas berapa lama menjadi orang Kristen belum jaminan jumpahan haluahon. Tapi kualitas apa yang dia lakukan sebagai orang Kristen, bobot kualitasni ai apa yang diperintahkan oleh Yesus. Ai na parlobei. Na paduahon, semua orang yang menyaksikan itu, semua orang yang menyaksikan itu, ihatahon ijai marsitompuk tontonni, menyesal, menyesal. Sintong do hape ni ia. Bayangkon nasiam, kebaikan-kebaikan yang dia lakukan. Songon bani narasi nokon ai idah hita. Makan, beri makan 5.000 orang, menyembuhkan. Dokonsi ai bahat tanda-tanda halongangan na binahenni. Tapi apakah dibalas dengan kejahatan? Ini salah satu koreksi age banta na marjumat agung on. Perempuan-perempuan ai daoh-daoh manatap-natap nokkan ai. Manaksihon sonaha proses penyaliban ai. Ijai tangis sidea. Maria Magdalena pakon hasomanni buei. Mangidah na masa ai, manyaksihon na masa ai. Halani ai nasiam pakon inang, aha do aplikasi refleksi di tengah-tengah kehidupan kita yang berjumat agung ini? Anjaha tongkin nari homani, ijalo hita horja banggal na pansing. Pesan apa, aplikasi apa yang boleh kita lakukan di tengah-tengah kehidupan ini? Na parlobei, jangan terlambat untuk menyesal. Jangan terlambat untuk bertobat. Ulang tading i lobei, nini hata Simalungun. Ketika ada kesempatan kita melakukan apa yang Tuhan perintahkan, lakukan segera. Jangan tunggu esok atau lusa berbuat kebaikan. Ulang nokkan ai dokonsi mate ma Jesus ai, tongon do anak Naibata do ia, itompuk hita tontonta, jangan. Karena ketika hidup inilah, ketika hidup yang sementara inilah, mari lakukan apa yang boleh kita lakukan. Inti ajaran Yesus, ai ma mengasihi, kasih agape. Mengasihi tanpa pamrih. Mengasihi lang dong haut-hautni nokkan ai. Na bodari luang buai huhatahon, kata agape itu punya kaitan bani bahasa Simalungun AGP. Ya. Agape, AGP. AGP sonaha nini halak pasal Tuhan kai, tapi saya tetap yakin kepada Dia. AGP ipitnah halak au pasal hakristenon hai, tapi au tetap mangkaporsayai hanya Dia Juru Selamat. On do na porlu idah hita. Halani ai lebih baik nokkan ai idah hita. Mari kita pergunakan waktu ini sebaik mungkin anggo na legan bani dodingta ai hidup ini kesempatan, betul. Jangan tunggu atau esok melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Teologi salib. Domma ipatugah hanai na parlobei ai. Salib memang sada uhuman bani tradisi panorang ai. Tapi Yesus, ahli Taurat dan Farisi mempersamakan Yesus dengan kejahatan-kejahatan nongkan ai. Age pe Pontius Pilatus jelas mengatakan, lang dong dapot au salahni. Tidak ada salahnya, benar do ia nini. Ipagolpa parinangon ni ai pe ia. Tapi halani desakan massa nongkan ai, boi hapeni luntur age benteng yang terakhir pengadilan Pontius Pilatus. Todih ham, tidakkah itu relevan i tongah-tongah ni goluh on? Karena desakan massa nongkan ai, yang benar itu menjadi salah, yang salah bisa menjadi benar. Siam pakon inang, anggo au lang pitah i gereja ija au tahun bani kumpulan nami ija pe saya akan sampaikan bani forum kerukunan ija kita sampaikan itu. Mari bertanggung jawab kepada Tuhan nongkan ai. Na benar harus benar. Itu hanya dialektika pembuktian, membuktikan nanti. Biarkan sejarah mencatat. Na ija do na sintong tetap na sintong. Emas murni ketika dicampakkan ke kubangan, dia tetap bercahaya dan bersinar. Tetapi emas mitasi disimpan dalam lemari emas, dia akan tasikon. Na ija do ham, mitasi do haporsayaonmu, atap emas murni? Mari kita yang menilai diri kita, nggak usah orang lain, nggak usah pendeta, nggak usah menilai kita. Mari kita diri sendiri menilai. Anggo bani hata Junani dong do hata suneidesis, kata hati. Dengarkan kata hatimu dan lakukan apa yang Tuhan perintahkan. Dong nini sada halak sonon. Lebih baik menangis satu kali di hadapan orang tua ketika ia masih hidup daripada 1000 kali menangis di atas pusarani. Salinari, lebih baik menangis satu kali di hadapan orang tua ketika ia masih hidup. Artini manosal hita be kita madear hubani titah palimahon. Daripada menangis 1000 kali di atas pusaranya ketika ia sudah mati. Inang, bapa, nini hita kan di pusarani ai. Nggak ada yang mendengarkan itu. Bahkan dong sada tangis ni inang sanga i kuburannya, inang, bapa, parsahapkon au, ham au nini kan. Anggo iparsahapkon re baju raun do re homa kan. Aha ni mai nini kan. Tapi lang. Ini kata mutiara yang sangat luar biasa. Karena itu lakukanlah apa yang boleh kita lakukan kepada orang tua, kepada siapa pun di tengah-tengah kehidupan ini. Na patoluhon, apa yang terjadi di katedral i Makassar nongkan ai? Bom bunuh diri, i Mabes bom bunuh diri. Anggo idah kita komentar tokoh agama siapa pun, termasuk hasomanta on, itu bertentangan dengan nilai luhur ajaran agamani. Anjaha lang dong hak ni bani pesan ni ai, anggo das moli ija au da, hubela ma nasiam, nah gati husobut ma kafir, dihut ma nasiam ai nini. Kata siapa? Pemahaman teologia on do na porlu i tongah-tongah ni, dimulai dari rumah tangga, dari pendidikan na ija pe. Ijai do ase dong enak na marnegara kesatuan republik on. Dan ini tidak hanya saya suarakan tengah-tengah ni mimbar ni halak na porsaya, tapi di tempat yang lain pun suara-suara seperti ini kita sampaikan. Halani dong do panorang ni holi. Lang boi hita mansuarahon ai. Ketika ada panorang ni bere Tuhan kesempatan, mari lakukan untuk itu. Yesus, darah tubuhnya memang untuk menyelamatkan dunia on. Untuk paluahkon au pakon ham, apalagi ijalo hita horja banggal na pansing ai. Na parpudi, marilah setia sampai akhir, sampai titik darah penghabisan. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawa. Kesetiaan Yesus on do na totap ijolom hita. Setia sampai akhir, setia sampai mati. Maka kamu akan mendapat mahkota kehidupan. Amin. Martonggo ma hita. Malas tumang uhur nami Tuhan, ibere Ham hubennami hata-Mu. Hata-Mu na gok ibagas kuasa, na gok ibagas wibawa. Boi mengubah hati dan pikiran kami, agar menjadi seorang pengikut Yesus yang setia sejati. Kami selalu melakukan yang terbaik, mendalankon aturan pakon parentah-Mu. Pasu-pasu Ham hata-Mu in, marurot marbuah ibagas uhur pakon pikiran nami. Yakin do hanami Tonduy-Mu na pansing manrajai hanami, mangajari hanami, bani ganup aha na sihol idalankon hanami. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. nasiam bapa pakon inang, paima ijalo hita horja banggal na pansing, dong piga hal bimbingan praktis sihol patugahon nami, ase homi horja banggal na pansing on mardalan ibagas na dear. Na pertama, dobkonsi hanami holi mangkon ruti pakon anggur, baru idilo hanami ma holi na sihol mangidangi. Ibani nasiam na i rumah ipersiapkon ma roti pakon anggur na domma ibagihon PHMJ-ta. Dobkonsi siap holi sidea na roh hu lobei on, ibagi ma hubani nasiam sada paket do ai, roti pakon anggur. Janah dong do holi aba-aba nami, kapan memakan roti dan kapan meminum anggur. Jadi, na mangankon roti pakon minum anggur ai holi, aba-aba nami hu lobei on dong do ai. Jadi ulang das konsi tori pangan, tori minum tongkin nari tene. Ai ma tugah-tugah. Tarima kasih ma, malas uhur bani Jumat Agung on. Ijalo hita horja banggal na pansing, riap ma hita jongjong. Ai ganup hali ipangan nasiam ruti na sonin, anjaha iinum nasiam humbani panginuman in, parmatei ni Tuhan in do iambilankon nasiam ronsi roh Ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami. Tonduimu na pansing in ma mambuha uhur ampa patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Hujon ma ho ale tonduyhu na horahan loheian tong, manjalo layak ni Tuhanmu, pinasirsirni in tongtong. Hita haganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in, halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa sasapan ni dosa, halani palanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhanta Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa sasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut do hona uhum ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa sasapan ni dosa na humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur, halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balosta bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa Ham humbani partubuhmu ampa marhitei palanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum Ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo Ham sonari maluah humbani dosamu ai, tongon do. Ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on, paluahkon pardosa. Ia na dob mate ampa mulak manggoluh, mangkopkop Ham mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai Ham do. Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai Ham do. Ra do Ham mangkagoluhkon sapa ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu. Marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru, ra do Ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, ra do Ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu, ra do Ham. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta. Dosa dompak Tuhan Naibata, dosa dompak keluarga ampa hasoman, dosa dompak ganup na tinompa. Ibere hanami saat teduh hubanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei palanggaron nami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira, pori ibaloskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu ibagas Tuhan Jesus Kristus na bineremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami, bere Ham ma Tonduimu na pansing in bannami, ase margogoh janah monang hanami, mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu, sadokah goluh nami. Amen. Ase nasiam, na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Horja banggal na pansing tadah ni Tonduy in, ulang adong na tading, roh ma bai Tuhan in. Anggo sonai paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon na manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin, sanggah hona partahian Ia, ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam anjaha pangan ma, dagingKu do in na binerehon mangkopkop nasiam, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ihatahon ma, ibuat ma panginuman, janah ihatahon ma hubani mangkatahon tarima kasih, ihatahon ma hubani sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin, ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohKu, na niduruskon mangkopkop nasiam bahen hasasapan ni dosa, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam na sihol mangidangi. Nasiam na i rumah pe, persiapkon nasiam ma roti pakon anggur. Janah bani na dob manjalo, buka nasiam ma roti parlobei, dob konsi ai baru anggur. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: DagingKu do on na binerehon mangkopkop ham, in ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Jadi buka nasiam ma roti, dob konsi ai dong pe aba-aba hubennami halobei on, patugahkon antigan panorangni ipangan. Sonai homa nasiam na i rumah. Buka nasiam ma roti, dob konsi ai holi dong pe aba-aba hubennami. Anggo domma ibuka, riap ma hita jongjong. Nasiam i rumah pe homani, ase buka nasiam ma roti, Dobkonsi hatahon nami hunjon langsung riap hita mangankon. Silakan rotinya diangkat dulu. Udah siap? Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha pangan ma. Silakan dimakan. Dagingku do on na binerehon mangkopkop ham, in ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari buka nasiam ma anggur. Darohku do on na diruhuskon mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. In ma na manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Anggo domma angkat nasiam anggur. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, inum ham ma. Silakan diminum. Darohku do on na diduruskon mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa, in ma manramotkon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam na i gereja on pakon na i rumah. Halani ai, ucapan syukurta hubani Tuhan, domma ijalo hita horja banggal na pansing, taruhkon nasiam ma banggal ni uhur nasiam diiringi dengan musik. Sonai homa nasiam na i rumah, tanda sukacita kita sudah menerima perjamuan kudus, bahen nasiam ma galangan nasiam, ucapan syukur nasiam. Ibere panorang diiringi dengan musik nanti. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur hubannami jolma pardosa on. Tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na banggal in na mambere hagoluhan hubannami. Bani panorang on, roh do hanami hu lobeiMu mamboban dirinami pakon galangannami. Sai jalo Ham ma galangan nami on, tanda malas ni uhur nami bani haluahon na dob binereMu in bannami. Ajari Ham ma hanami, ase totap hanami manggalangkon diri nami ibagas goluh nami ari-ari, tanda ni na dob manggoluh ibagas goluh na baru hanami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Sipaluah in hanami martonggo. Amen. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal, anjaha paridop ni uhur na tarsulur bannami jolma pardosa on. Martarima kasih banggal do hanami hu Bamu, halani sonin ma banggal ni sihol ni uhurMu mangapiti hanami jolma pardosa on. Mambahen sirsir Ham marsitaronon, marhitei AnakMu Jesus Kristus laho paluahkon hanami humbani uhuman. Seng patut namin Ham manaron na borat in. Halani ai, ipaunduk hanami do uhurnami marsombah janah mangelek hu Bamu, ase ungkab Ham ma uhurnami, ase lambin iahapkon hanami sonaha banggal ni pangkopkoponMu in bannami. Ajari Ham ma hanami marpambahenan na talup hu Bamu. Holong ma Ham Tuhan, bere Ham ma bannami gogoh, ase pori sonaha pe borat ni sidalanannami, seng mandolei hanami, tapi totap hanami sabar bani sitaronon na idompakkon hanami. Tarima kasih ma Bamu, tarpuji ma Ham Tuhan. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma ibanta haganup. Hubani nasiam orang tua nami na markebaktian i rumah. Salom ma ibanta haganup. Na songon tugah-tugah bani kebaktian Paskahta ipukah pukul 9. Jadi tetap do kuota sektorni ai ma 13 per sektor. Jadi na dob mendaftar ase markebaktian ma i rumah, i gereja, na lang mendaftar ase rumah markebaktian tene. Janah ipingat hanami ibani grup sektorta domma adong Google Form. Jadi arap uhur nami ase isi hita ma data kehadiranta, janah ijai ma homa ibaen amplop horja banggal tene. Jadi boi langsung isi hita bani Google Form. Sonai ma tugah-tugah, terima kasih ma. Allah telah menyatakan kasih-Nya kepada manusia, di mana Ia telah mengorbankan Anak-Nya yang tunggal, Yesus Kristus namanya. Dia curahkan darah-Nya di Golgota untuk menebus semua dosa-dosa manusia, termasuk saudara dan saya. Oh, haleluya. Yesus.